Ареитинг змоу ателехәаԥшратә дырраҭара ҳәа иԥхьаӡоуп акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аканал аҿы ианыддырбо. 30 шықәса инареиҳауп аинтеллектуалтә дырраҭара «Умники и умницы» актәи аканал аҿы ицоижьҭеи. Сынтәа ари ателеолимпиада аҽалархәразы алшара роуит хҩык Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Лиана Аиба Пицундатәи актәи абжьаратәи ашкол 11-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит. Аҭыԥҳа еицырдыруа ателехәаԥшратә дырраҭара «Умники и умницы» аҿы лхы бзианы иаалырԥшит, лдыррақәа ахә ҳаракны иршьеит, ҩ-орденк ланашьан, лара афинал бжахь днеит. Лиана илҳәеит лгәы шыхыҭхыҭуаз, аха лшәара аиааира лылшеит. Актәи азҵаара ыҟан ус. Рузвельти, насгьы агенералиссимус Китай иҟаз Чан Кайши еиқәшәеит Каир. Уа Чан Кайши диҳәеит Рузвельт уи Сталин диацәажәарц. Нас Сталин изы адгьылқәа шиоу. Сара аҭак рысҭеит, уи азы исанаршьеит аорден. Аҭак ус акәхеит, урысшәала исҳәап. Чан Кайши обещал Южный Сахалин, Курильские острова, а также город Драин вернуть Советскому Союзу. Убри азы исанашьан аорден. Аҩбатәи азҵаара исыман, алиотчик аԥырҩы Маресьев изы алитератор иаԥиҵеит аԥҵамҭа. Иарбан ԥҵамҭоу? Сара аҭак рысҭеит, уи Борис Полевой, «Повесть о настоящем человеке». Убри азы исоуит аорден. Аҭыԥҳа адырраҭара аган рацәала лҽазыҟалҵон, даԥхьон алитература, аматериалқәа лыԥшаауан, ажәакала, аамҭа мырӡкәа адыррақәа реидкылара лҽазылшәон. Уи аҿы ацхыраара лырҭон лырҵаҩцәа, иара убас Никитеи Ҭемыри. Лиана дԥышәырччо илҳәоит лҩызцәеи лареи ирдыруаз азҵаарақәа рҭакқәа шырацәаз, аха урҭ зегьы рҭак аҟаҵара алшара рымамызт. Дхәыҷы аахыс Лиана ари адырраҭара дазҿлымҳаӡамызт. Сара уи адырраҭара бзиа избаӡомызт, избанзар, санахәаԥшуаз агәҭынчымра сызҵысуан, сшәон абарҭ ахәыҷқәа ирзымдыруа ак ҟалар, ишәар, убри азы сахәаԥшӡомызт. Лиана афинал бжахь днеит ҳәа анлаҳа, уи азнык азы ихалымҵит. Раԥхьаӡа исгәалашәоит сышкол адиректор дышсзаасуаз, Малиа Дунатаҷ-иԥҳа, Лина, даара сбеигәырӷьоит, сара макьана изеилымкааит иҟалаз, ишыҟалаз, убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Никита Чкок Бамборатәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла ибзианы ирыдыркылеит. Ателедырраҭара «Умники и умницы» аҽалархәра еихьӡара бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Иара ианашьан аорден. Сара азҵаарас исымаз Тегеранская конференциа изышьҭоу аҿы Уинстон Черчилль, зегьы еицырдыруа, убраҟа иҳәеит хԥсаатәк. Уи урысшәала исҳәар ауа, медведь, буйвол, амшә, буйвол, камбашь, насгьы аҽада, аԥсышәала иҳәозар. Нас убырҭ ззиҳәада ҳәа азҵаара ыҟан, амшә ззиҳәаз Сталин иоуп, акамбашь ззиҳәаз Рузвельт иоуп, убырҭ ирыбжьагылоу аҽада хәҷы ҳәа ззиҳәаз иара ихазоуп. Иаха нас уи Черчилль ииҳәақәоз даара ҵак дуӡӡа рыман, иара уи афразагьы иацышьҭны иҟоу ауп, аха уи дысмазҵааӡеит. Убри аҟнытә иӡбеит, ажуригьы ирӡбеит аорден санашьара. Ателедырраҭарахь дышьҭын иара убас Ҭемыр Квирнаӡе, иара Аҟәатәи актәи абжьаратә школ дҭоуп, иҟаиҵаз аҭак азы амедал ианашьан. Са сзыҳәан уи даара игәадуроуп, насгьы Аԥсны ахьӡ ҭаҳгоит ҳәа ҳахьцаз, Аԥсны ҳмырԥхашьакәа ҳахьааз, аҭакқәа ахьаҳҵаз, азҵаарақәа, убри зегьы са сгәы арӷәӷәоит, сара уи сгәы иаахәоит даараӡа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ашкол хәыҷқәа идикылеит, ирыдиныҳәалеит иаадырԥшыз аихьӡарақәа, аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ижәдыруеит, ҩынтә Аԥснынтәи ахәыҷқәа алахәуп, шьҭа ҩынтә рылахәхеит, ҳаԥхьаҟа, Лина, бара аԥхьа бнаргыланы сгәыӷуеит, афиналынӡа бнеиуеит. Ари ҳа ҳзы ԥышәа дуӡӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, бара бзгьы, Аԥсны азы, ахәыҷқәа рзы, шәара шәеиԥш аҿар ҳҭахуп, Аԥсны ахьӡ ҭызгаша, ԥхьаҟа ажәлар ирыцхрааша, амаҵ азызуша, уи азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҽазныкгьы. Тимур, Лина, Никита, даараӡа ибзианы шәхы аашәырԥшит. Издыруеит, иҵегь ишәҭахын аҭак аҟаҵара, зны-зынла ишәазҵааӡомызт, аҭак анышәҭахыз, акы ааҵра анышәҭахыз, аха уи еицлаброуп, уи хәмарроуп, шәзы ари, шԥасҳәари, ԥышәа дуӡӡоуп, ԥышәа ҿыцуп, уи азы уи убри ауп аиааира ҳәа ижәгаз ҳәа сгәы иахьаанаго, шәахьалахәыз. Уи адагьы, Алина, анаҩстәи аетап ахь бахьиасыз даараӡа ҳгәы иаахәеит, ибыдысныҳәалоит ҽазныкгьы. Урыстәыла имҩаԥысуа «Умницы и умники» аинтеллектуалтә аҵарадырратә программоуп. Иара иалахәу рдыррақәа раарԥшрала аиааира ргар рылшоит. Ателехәаԥшратә олимпиада афинал аҿы аиааира зго аконкурсант Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут еиҳа имарианы аҭаларазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа изаԥҵахоит. Лианеи, Никитеи, Ҭемыри иалырххьеит рнапахьы иааргарц ирҭаху азанааҭқәа. Насгьы сгәы иҭоуп ашкол саналгалак сҭаларц реиҳау аҵараиурҭа, факультет политологиа ҳәа захьӡу. Аиашазы, макьана ҵараиурҭас сахьцо иалсымхӡацт, ахәыцрақәа срылоуп, аха сгәы иаанагоит уи ақалақь Москва акәхоит ҳәа, аха аҵараиурҭа макьана исымӡбацт. Сара ҩышықәса абар исҭахуп аекономикатә факультет сҭалар, аха уажәы «Умники и умницы» схы аласырхәуеит, убри азы сазхәыцуа салагеит, международные отношения сҭаларц сҭахуп. «Умники и умницы» сықәҿиар, уа сҭалоит, исықәымҿиар, МГУ иҟалап сҭалар. Занааҭ сзышьҭоу уи программирование и технологии ҳәа. Абыржәы убри аҩыза аамҭа атехнологиақәа ԥхьаҟа ицоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Инал Габлиа ашкол хәыҷқәа ҳамҭас ириҭеит Анзор Агәмаа ишәҟәы «Старый Сухум». Ашкол хәыҷқәа злахәыз ателеицлабра ателехәаԥшцәа ирбар рылшоит ажьырныҳәа мзазы. Анаҩс афиналтә бжа мҩаԥгахоит 2025 шықәсазы. Уи аҟны илзеиӷьаҳшьап Лиана ақәҿиарақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.